borok afro thangka hingke borok buka hani sawakang nongno sasingo gabon pore thangman pore asuk laikha salaika kuk laikha no kokrok singlaikha abon pore hingke borok police rong busko police rok phaikha abon buskango nanu buka police rong buskango haina sakang onek gari rok kulaikha belai kheno gari rok daga chopar laikha kulaikha gari o harok laikha itbai rok khita laikha haita borok buman pore kok salaiman pore tai self help group o tang rang ria hani gosia kuble ang to ria hani saya kongko borok bahike lanu soprop laikha ba o self help group ni rang kha ang sasung ria kone mile renai tang ke kone sinamani kone ni maranai hai ang santa tabu hingke nang tabukle nini logini no nini mane robi no nang nukung gisti Canada musung bo bai naike tamo bin nogot thanai ja naike tam bo hai kok sek ang gake bobai kangna musungya bobai ang hamdu gisi kajang ba tai an bo sabo tong kang an bo sanu nugi bo maya nango ang abono bobai hingke kaigia boyango phaitong phaitung ang bai baksa hai ang santa bobai ang kaigia oron nukung gisti khaisung salai tanglai bo sapoti pori lai toba ang tai hingke ayang hingke thanglia ta ang kunai ni bora ani je kunu khaimen ang abo kun bo khaute ya boyango phaitong phaikeke ang bobai tongnai milewoi ang bono kaigia hingke tabuk to nini bungtang kamu usa o kami ni bumu joygobin blok hingke belbari hingke nini babu ni bumu monoranjan tahu je nang tahu aing bayar thangpin da ang bayro thanglia tai bayra tai thanglia tai thanglia bayar thangpin na ang bobai ni khungkhai tongnai boyang phaikeke ang tai bayro thanglia ta nini umar busrong kana ano mon ke posisi sungkata busama sana bersama sampan beri ang photo ni khobote kaise sana musungo o photo kha mitha o photo to ani phuni thekas nawo ani phun rok talang jago lai tem rok gabon besing bo ani phuni nawo judi no ang hainga ka ani phun anga photo da ton khamu o photo je bot oine boro to viral khaya bo no photo to phunugo ani phuni theke nawoi ga o photo no bo delete khairena ning thungta o photo mithe bele mo saya o mo to kun kubui ko thana yang ka o photo no bo delete khairethung sawa kubui nang oron phaitong bo oro phaitong phaitung ang bono kun mungsa bo khaya kusubo khaya ang bobai kaham kereng khano thanai borok ano te kaise kok siljawa ang khari thang hunai self help group ni rang nawoi chelabai khari thang hungka ke judin ang khari thangka ke borok apur ang khari thangpuro tangai police case khaya tangai media ringene borok ano apur naitu gya ang judin chelabai khari thangka rang te khari thangka ang phota phaikemu taise phirogoi mong bagai maya nangai bosai hinai maya nangai ang phirogoi ja phaikemu hai to phirogoi phaigla kam blang chelabai khari thangke kaise khari thango bong naitu ge mati khlayo case khainai media ro ringai baksa no tomo maya judin ang chelabai khari thangka judin ang rang te khari thangka ang phirogoi ja phaikeman deso obon ang kok sana musung lukurong no bo kaham kereng ke nogo sopai kya khari ro thangka ke ang baike kaham kereng ke sopai kyamu tabuk tang kaham kereng ke sopai nogo sopai bo ba ko phainai tong laikhasung gabon bisingom hai kok sinjawano chelabai khari thango rang self help group nai khari thango hunai obai bebang no mitha judino soi hingka ke tikhlai lainai haita judino purub rok ma sanlainai tangai ang khari thangka rang talangai chelabai khari thangka judino apru borok tangai case khaya jang khari thanga ta 8 mas tongai ang nogo phirok phaiman pore tangai ko ka sana nang ani poro sana musung tang lukurok no lukurok tam sanga bo khana musung